Sut gwnaethon ni yn 2013-40? Mae Gwasanaeth Tân ac Achub De Cymru am ddiffyn un o'r ardaloedd fwyaf o fewn y Deyrnas Unedig, yn cynnwys ardaloedd gwledig, arfordirol a threfol. Mae gennym 49 o'r safoedd tân, ac rydym yn bydduno 63 o beiriannau tân rheng flaen, ynghyd â cherbydau arbenigol i ddelio ag ystod eang o ddigwyddiadau yn hardal. Roedd ein cyllideb yn 71.4 o filiynau o bunnoedd, sydd gyfystyr â chost o 92.3 ceiniog y pen bob wythnos, sydd yn ein tîm ni'n cynrychioli gwerth da am arian. Yn 2013-40, deliwyd â mwy na 35,000 o alwadau bris gennym, yn arwain at dros 19,000 o ddigwyddiadau. Roedd bron i 7,000 o danau, ac o blith rhain, cafodd dros 4,900 y cynna'n fwriadol. Mae'r lefel uchel o danau bwriadol yn parhau'n ffocws i ni. Mynychwyd 11,563 o argyfyngau eraill. Roedd 1,334 o rhain yn wrthdrawiadau traffig ar y ffyrdd oedd yn gofyn am ryddhau 256 o bobl. Cwblhawyd dros 16,500 o archwiliadau diogelwch rhag tân yn y cartref a dargedwyd at aelodau mwyaf bregus yn cymunedau. Cynhaliwyd ymgysylltiadau wyneb yn wyneb a bron i 70,000 o bobl, a thros 200 o ddigwyddiadau diogelwch cymunedol ac addysgiadol. Gwelsom godiadau mewn tannau a gynheuwyd yn fwriadol. Roedd gofyn i ni fynychu mwy o wrthdrawiadau traffig ar y ffyrdd, ac anafwyd mwy o bobl ynddynt. Ein hamcanion gwella ar gyfer 2015-16 yw lleihau cynnytannau bwriadol, ac adolygu sut rydym yn darparu ein swyddogaethau i adnabod cyfleoedd i wella a sicrhau cynnyledwyedd y gwasanaeth i'r dyfodol. Croesawwn eich sylwadau ar yr amcanion gwella hyn neu unrhyw gynigion am feysydd gwella arall. Mae ein gwefan yn cynnwys gwybodaeth fwy manwl, sef www.decymru-tan.gov.uk.